Сергей Васильев, Барагонскай. Эрчимэн Бэргэн оҕолорго аналлаах олоҥхото. Бастакы көстүү. Балаҕан иһигэр көмүлүөк оһох аттыгар олоҥхоһут олорор. Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы үйэ арҕаһын адьас анараа сиксигэр туруу бараан дойду тууналыйар туоһахтатыгар 88 хайа алтыһар арҕаһыгар 99 үрэх ол улуу эбэ улай киинигэр Ураһа дьиэлэнэн, эриэн тойон оҕонньор диэн, Эбириэлдьин хотун эмээхсин диэн, оҕонньордоох эмээхсин ыал буолан ыыр үктээн, буруо таһааран олорбуттар эбит. Илин астара элэмэстиэрин саҕана, кэлин астара кэрэмэстиэрин саҕана, саннын байаатынан охсуллар хампа көмүс баттахтаах көхсүн быһаҕаһынан охсуллар көмүс долгун көҕүллээх олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Иккис көстүү. Орто дойду көстөр. Эриэн тойон кэргэнинээн Эбириэлдьин хотуннуун кыһыл оҕону көтөҕөн, үөрэн-көтөн киирэллэр. Көмүс чыычаахпыт, үрүҥ күммүт сырдаата, олукпут кэҥээтэ, уоппут күөдьүйдэ. Аан дойдуну араҥаччылыы, күн улууһун көмүскүүр ыччат киһи буол. Олоҕо арай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, үөскүлэҥник үүммүт, омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда оронуттан ойон туран кырдал хонууга кылыйа оонньуу, баай хара тыаҕа мастардыын туста баран-баран үөһээлээн да көппүтэ, аллараалаан да тимирбитэ биллибэккэ-көстүбэккэ мэлийэн сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн хотуттан ыйыппыттар, атахтарынан баран арҕааттан ыйыппыттар, сурах оҕустаран соҕуруу көрдөөбүттэр, илдьит ыытан илини ирдээбиттэр, ол тухары харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх, тумаҥҥа ууллубут курдук туоһута суох мэлийбит, ууга устубут курдук олуга суох барбыт. Үһүс көстүү. Эрчимэн Бэргэн атынан төрөппүттэрин дьиэлэригэр кэлэр. Балаҕантан эриэн тойон кэргэнинээн тахсаллар. Ат туйаҕын тыаһа хатарыылаах анньыы тыаһын курдук хабырҕаччы сиэлэн кэлэн тусаһаларын иннигэр тохтуу биэрбит. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсыбыттар. Ол тахсан көөртөрө, көрдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин миилэтэ көмүс чыычаахтара илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Сыллаан, уураан барбыттар, ол кэннэ өйдөөн-дьүүллээн көртөрө, уоллара үс төгүл үрдээбит эбит, түөрт төгүл төлөһүйбүт эбит, муннуктаахха дылы дараҕар сарыннаммыт, кырыылаахха дылы мөтөҕөр түөстэммит, дьаптаҕа тимир тас таҥастаммыт, кутуу тимир хос куйахтаммыт, тардыы көмүс тарбах үтүлүктэммит, кыһыы көмүс кырыылаах бэргэһэлэммит. Алаас сыһыы ортотугар аҕыс салаалаах аал кудук маска киирэн ол сырыттахпынан үөһээҥи ус халлаан үрдүгэр олохтоох үүс аай бэйэлээх Урун Аар Тойон ыйааҕынан күн-ый күлүүһүнньүгүнэн аатырбыт Күккүрдүүр бөҕө бухатыыр кэлэн, ыҥыран илдьэн, күн таалалыыр көмүс хайатын үрдүгэр Дуодар Хара Уус кыһытыгар тоҕус түүннээх күн уһааран, өлбөт мэҥэ уутугар үс түүннээх күн сөтүөлэтэн сылайбат сындааһыннаата, өһүллүбэт үүдэһиннээтэ, тохтубат хааннаата, тостубат уҥуохтаата, ол курдук Эрчимэн Бэргэн диэн аат иҥэрэн орто дойду улуу бухатыырынан оҥордо. Аан дойдубутун араҥаччылыыр киһилэннэхпит диэн. күн улууһун көмүскүүр ыччаттаннахпыт диэн бүтэйдии эмиэ уруйдаатылар. Төрдүс көстүү Аллараа улууһун атамаана, көстүбэт улууһун күүстээҕэ, уот урбалдьын обургу, алта атахтаах ала элэмэс атын миинэн, аллараа дойдуттан тахсан күн уотун ылыам диэн кыһыл илиилэринэн кырбаспытынан бардылар. Ол тухары хайалара да аҥардастыы хотуспатылар, өлөр үөстэрин булуспатылар. Охсуһан-охсуһан баран күр гына сууллан түстүлэр, өлбүт курдук тыыллан сыттылар. Саргы талаан сап саҕаттан салҕанардаах эбит, өлбөт өрөгөй ситим саҕаттан силбэһэрдээх эбит. Тоҥус буҕатыыра кырыйыы тимир куйахтаах, кыйдам-хайдам сырыылаах, кыыда тугуттай обургу 10 сис уҥуортан улаан чуоҕур табатынан ойутан тиийэн кэллэ. Күн айыы бухатыырын көтөҕөн ылан күөх окко тиэрэ уурда, табатын тас куҥун хайа анньан хабахтаах өлбөт мэҥэ уутун ылан быһар быһаҕаһынан тамаҕын илиттэ. Онуоха биһи киһибит уоһа кытаран кэллэ, имэ тэтэрэ кэйдэ, хараҕын чэмэличчи көрдө, түөһүн толору тыынна, ыстанан турда. Утуйан турбуттааҕар ордук чэбдигирдэ, урукку бэйэтинээҕэр быдан күүһүрдэ. Ойон тиийэн уот урбалдьыны көхсүн хараҕын бөх чабычаҕын курдук дьөлө үктээн кэбистэ. Ити кэнниттэн икки бухатыыр тоҕуста дорооболоһон уонна уураһан, алҕаһан айхаллаһан аҥыы-аҥыы арахсан бара турдулар. Бэһис көстүү Кыталыктар кырдалга үҥкүүлүүллэр. Бухатыыр Эрчимэн Бэргэн кыталыгы көрсөр. Эрчимэн Бэргэн кыайбыт-хоппут киһи быһыытынан кылынын аах диэки атара дьоруоннан айаннатан түһэн истэ. Ол истэҕинэ кыырай маҕан халлааны кырсынан кыталык кыыл кылбааран тиийэн кэлэн кырыымпалаах куолаһынан кыҥкыначчы ыллаан барда. Эрчимэн Бэргэн барахсан иннигэр иэдээн тоһуйда, чыҥкыныыр чыҥыс халлаан уола, чуҥкунуур чууру бухатыыр кэлэн, хаачылаан куону уоран ылан хара таас сымыыт гынан ыйыстан кэбистэ. Уонна бэйэтэ сур бөрө буолан суолуу сылдьан, хара тыа баайын хасты эһэн эрэн, сойуо хара тумустаах, өлөр өлүү өксөкү кыыла буолан өрө көтөн тахсан, көтөр кынаттааҕы көстө бүтэрэн эрэр. Үс халлаан үрдүгэр олохтоох Үрүҥ Аар Тойон өлбөт мэҥэ уутун ыытта, өлбүтү өрүһүйдүн диэн эйиэхэ аат ааттаан илдьит ыытта. Кыталык өлбөт мэҥэ уутун үөһээттэн ыһыктан кэбистэ, ону биһи киһибит хап гына хабан ылан уктан илдьэ барар. Алтыс көстүү. Хаачылаана куо дьоно олорор сирдэрэ көстөр, холорук түһэр тыаһа иһиллэр, абааһы бухатыыра чуҥкунуур чуура суодас гына түһэр. Хаачылаана куону хотун ойох оҥостоору хара таас гынан ыйыстан кээстэ. Сэттис көстүү. Онно Эрчимэн Бэргэн атынан тиийэр. Ол икки ардыгар аҕыс таталҕалаах аан холорук түстэ. Сэттэ ый быыһа хараҥа биирдэ буолла. Чыҥкыныыр чыҥыс халлаан уола чуҥкунуур чуура бухатыыр соҕотохто суодарыс гына түстэ. Оксиэ, нокойдоон, ойуттаҕын тоҕо мунай, алама күҥҥүттэн арахсаайыккыный, хааччылаана куону хотун ойох оҥостоору хара таас гынан куртахпар хорҕоттум. Дьон ойоон, эдэр кынныһах ычы дьахтары иэримэ дьиэбэр иттэхпинэ, дойдубун аҕынным диэн туймалдьыты, ордоотоор соломсуох, эн барсаҥҥын саататыаҥ буоллар, элбэҕи үлэлэтиэ суох этим. Чэ, буоларгын буолбаккын этэ оҕус эрэ. Бухатыырдар охсуһан бараллар. Эрчимэн Бэргэн абааһы уолун атахха тэппитэ охтон түһэр. Аттаан куотан истэҕинэ Эрчимэн Бэргэн умса тутан туран сахсыйар. Абааһы уолун айаҕыттан сымыыт түһэр. Айыы бухатыыра тааһы ылар, хаһыытыыр, үстэ эргитэн баран быраҕар, онто хаачылаан куо буолан хаалар. Чуура бухатыыр тоҕус кипсэлээх чоруун таас куртаҕыттан хара таас сымыыты булан хаһыыра түһэн баран күнү көрсө үс төгүл эргитээт өрө эһэн кэбиспитэ сиргэ түһүүтүгэр Хаачылаана Куо бэйэ-бэйэтинэн буолан тура тэбинэ түстэ. Дьээ-буо, дьээ-буо, үрүҥ тыыммын өрүһүйбүт үөлэннээх доҕорум, хара тыыммын харыстаабыт хаарыаннаах атаһым, үөрүүлээх үрдүк күөҥҥэр сүгүрүйэммин, дьоһуннаах тулуу бэйэҕэр дорообо буоллун! Эрчимэн Бэргэн кыыс дьоннорун өлбөт мэҥэ уутунан ыспыта тиллэн кэлэллэр. Охтоохтон охтуман, саалаахтан санныман, сытыы тыллаах быһа эппэтин, уоттаах харахтаах тоболу көрбөтүн, иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин, төрөтөр оҕоҕут уйаланнын. Алгыс аах алҕааннар, эҥҥэ тэрийэннэр, хороҕор муостааҕы холботон, кыыстарын хаачылаан куону Эрчимэн Бэргэҥҥэ эргэ биэрэн сүгэннэрдилэр. Айыы дьоно мусталлар, айхаллыыллар, уруйдууллар. Оҕолор аал лук маска салама ыйаатылар, өрөгөй ыһыаҕын ыстылар.